Former President Omar al-Bashir anayenda dziko mchaka cha 1989 ndi thandizo lochokera kwa anyamata ena ake amene amatchedwa kuti Muslim Brotherhood. Mu zaka 30 za ulamuliro wake, akuluakulu ambiri a boma lake, kungoyambira asilikali, majaji ngakhalinso nduna, anali mamembala a Muslim Brotherhood. Monga tikudziwa kunena kuti gulu limeneli ndiloletsedwa maiko a Saudi Arabia, Kuwait komanso United Arab Emirates. Inuyo kuti mupite ku Dubai kenaka aboma kukupezani kuti ndinu member wa Brotherhood, akhoza kukumangani komanso kukaseva jere ya zaka 10. Maiko amene ndatchulawa ndiolemera kwambiri, ali ndi zitsime za mafuta zochuluka kwa basi, koma ali ndi vuto limodzi: amalamulidwa ndi mafumu, kulibe democracy, kulibe freedom of speech. Anthu amamangidwa kumeneko chifukwa cha Facebook comment. Inuyo kungokomenta china chake chimene aboma sichinawasangalatse, amakumangani. Komanso apolisi akumeneko amadana kwambiri ndi magulu a democracy komanso ena aliwonse olimbikitsa zionetsero. Tiyerekeze inuyo mukugwira ntchito ku Dubai, Kuwait kapena Riyadh, ndiye kampani yanu sikukulipirani, mukuyitanitsa nzanu kuti muchite zionetsero, mukuwasonkhanitsa kuti magayi panopa sitinalandire salary kwa miyezi 2, tiye tipange zionetsero kuti kampani yathu ilipatse salary. Akangokudziwani kuti ndinuyo amene matsogolera, akhoza kukumangani, kukutsekerani ku ndende komanso kukupangani deport. Zimenezo ndi zoletsedwa maiko amenewo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti maiko amenewa amalamulidwa ndi mafumu, amadana ndi freedom of speech komanso amadana kwambiri ndi gulu limeneli la Muslim Brotherhood. Mchaka cha 2011 tinaona Muslim Brotherhood ikuchita zionetsero m'maiko osiyanasiyana aku Middle East. President Abdullah Saleh wa ku Yemen, Zine bin Ali wa ku Tunisia komanso Hosni Mubarak ku Egypt, onse watu anachosedwa pa mpando ndi anthu ochita zionetsero amene ankazitchula kuti Muslim Brotherhood. Ku Egypt kunachitika chisankho mu 2012 ndipo mtsogoleri wa Brotherhood Mohamed Morsi ndi amene anawina ndi kukhala president. Zimenezi sizinasangalatse maiko a Saudi Arabia ndi UAE, ndipo anayamba kukonza upandu ufuna kumchotsa pa mpando. Monga tikudziwa kunena kuti maiko amenewa ndi olemera kwambiri. Ku United Arab Emirates kumeneko kuli mafuta ambiri a petrol, komanso za ku Saudi Arabia tikudziwa bwinobwino ndi dziko limene lili ndi zitsime zambiri za mafuta pa dziko lonse lapansi. Ndi anthu amenewa ngakhale lero atanena kuti tikufuna kuchotsa boma la Zambia, zitheka. Olo atanena kuti lero tikufuna tikolezere ziwawa ku Malawi kuti chakwera achoke, zikhoza kutheka chifukwa anthu amenewa ali ndi ndalama zambiri. Mu 2012 ataona kuti Mohamed Morsi wawina chisankho ndi kukhala president wa Egypt, sizinawasangalatse chifukwa iwowa amadana kwambiri ndi Muslim Brotherhood. Posakhalisa anayamba kugwirizana ndi mkulu wa asilikali ankhondo, anampatsa ndalama zambirimbiri pomunyengerera kuti alande boma. Plani imeneyi inathekadi mchaka cha 2013. President Morsi anamangidwa mpaka kukafera ku ndende. Masapota ake a Brotherhood anaphedwa, kumangidwa, komanso ena ambiri anathawira kunja kukabisala. Nthawi inake ku Egypt kunali player otchuka kwambiri wotchedwa Muhammad Abu Trika. 2006 komanso 2008 iyeyo anali nawo mu squad imene inatenga Africa Cup of Nations. Tikabwera ku nkhani za ndale, Abu Trika anali supporter wa President Mohamed Morsi, ndipo asilikali atalanda boma mu 2013 anamuyika iyeyu kukhala most wanted man. Apolisi anayamba kumusakasaka kuti ammange, anamulanda chuma chake chonse pomuganizira kuti anali member wa Brotherhood. Anamulanda pogwiritsa ntchito lamulo lija limene limatchedwa kuti Forfeiture Act. Ndiye player ameneyu ataona kuti ali pa chiopsezo, anathawira mdziko la Qatar
kumene akukhalabe mpaka panopa. Apapatu ndimangopereka chitsanzo, koma mudziwe kuti anthu ambiri aku Egypt anathawa dziko lawo ndi kupita maiko ena. Maiko ake amene amathawira kwambiri anali Turkey komanso Qatar, chifukwa maiko amenewa ndi amene amalandira anthu amene ali ma Muslim Brotherhood. Zitachitika zimenezi, mkulu wa asilikali ankhondo Abdul Fattah al-Sisi ndi amene anakhala president, ndipo gulu la Muslim Brotherhood analichita bani dzikolo kunena kuti ndilosaloledwa. Panopa Abdul Fattah al-Sisi ndi president kuyambira 2013 mpaka pano akulamulirabe 10 years. Komatu kungompeza munthu kapena kungokupezani inuyo kuti mwavala bana ina iliyonse kapena muli ndi slogan ya Muslim Brotherhood, akhoza kukuphani, kukumangani, kukulandani katundu, komanso kukupangani deport. Mukhoza kuona pamenepa kunena kuti Muslim Brotherhood is a big threat kumaiko a Saudi Arabia komanso UAE, ndipo samakondwera nalo ngakhale pang'ono. Tikapita ku Sudan, boma lakale la Omar al-Bashir linadzaza ndi ma-officials amene anali mamembala a Muslim Brotherhood. Kungoyambira akuluakulu a polisi, ame, majaji, nduna, ngakhalenso vice president amene anakhala kumene ku 1994 kudzafika 2005 anali membala wa Muslim Brotherhood. Kuyambira 2015 dziko la United Arab Emirates komanso Saudi Arabia akhala kunyengerera president al-Bashir kunena kuti athane ndi kagulu kameneka, komabe al-Bashir anakanisisa kutero. Kumbukirani kuti Sudani ili pa ubale wabwino kwambiri ndi maiko amenewa osowa ndi Asilamu, komanso Saudi Arabia ndi UAE amathandiza kwambiri dziko limene la Sudani. Nayonso Sudani imatumiza asilikali yake ku Saudi Arabia kuti azikawathandiza kumenya nkhondo zosiyanasiyana. Tinaona 2015 President al-Bashir anatumiza asilikali ku Sudan 14,000 kuti apite ku Yemen kukathandiza kumenya nawo nkhondo imene imachitika kumene koko pakati pa Mahuthi ndi Saudi Arabia. Nde maiko amenewa amadalirana kwambiri. Kuyambira 2015 imeneyi UAE, Saudi Arabia anauza al-Bashir kunena kuti achotse akuluakulu onse amene ali mamembala a Muslim Brotherhood boma lake, koma Bashir anauza kuti zimezi sizingatheke. Anthu amenewa ndi amene andithandiza ine kulanda boma 1989, ndimawakhulupirira ndi makomulidi anga, sizingatheke kunena kuti ndingowachotsa chifukwa choti inu mwandiuza. Posakhalitsa maiko amenewa anasiya kupanga business ndi boma la al-Bashir, anachotsa ma investment awo kumene kwambiri ndi cholinga chofuna kumukhaulitsa president ameneyo. Patangotha miyezi 7 zitachitika zimenezi, Sudan inayamba kukumana ndi mavuto azachuma. Ndalama yawo inagwa, bread komanso mafuta agalimoto zinakwera mitengo. Nawonso anthu anayamba kuchita zionetsero zokakamiza al-Bashir kutula pa udindo. Ngakhale Saudi Arabia ndi UAE anachotsa mabizinesi awo ku Sudani komanso kusiya kumuthandiza president ameneyo, iye sanawatengere. Anayitunda asilikali ku Sudani munthawi imeneyi anali ali ku Yemen kuthandiza maiko omwewa pa nkhondo imene amamenyana ndi Mahuthi, koma al-Bashir sanazitengere, anati awa ndi abale anga, mwina asintha maganizo. Ndiye atayamba mavuto azachumawa, bread atakwera mtengo, mafuta agalimoto, chilichonse kukwera mtengo, ndalama yawo kumeneko inagweratu momvetsa chisoni. Iye amayembekezera kuti maiko amenewa amuthandiza, koma zimene anachita zinali zomvetsa chisoni. Anasiratu kumuthandiza ngakhalenso kutumizako mafuta agalimoto. Mbali nayi United Arab Emirates ndi America anayamba kulumikizana ndi asilikali ku Sudan amenewo, pioneer ya kumeneko yotchedwa RSF, akuluakulu intelligence komanso otsutsa boma.
ankawatumizira ndalama zambirimbiri nkumawanyengera kuti alande boma la Bashir. Zonse zitu sikuti zimachitika poyera, zimachitika mobisala. Bashir amene samadziwa chilichonse amangoona ngati awa ndi abale anga, osadziwa kuti akulumikizana ndi America ndikumalumikizana ndi akuluakulu ankhondo kumeneko kumapasa mamiliyoni dollars kuti alande boma limene. President ameneyu ataona kuti economic situation sinali bwino, anakwera ndege ndikupita ku Qatar kukapempha. Kumeneko anamulonjeza $1 billion, koma zachisoni kuti anangobwera kumanjamanja opanda wani kwa chairi yonse. Timaona ngakhale atsogoleri athu akumalawi kuno amapita kunja, akabwera kumeneko amatiuza kuti America itilonjeza ndalama zokwana $320 million. Bungwe lakuti atilonjeza ndalama zokwana mwakuti, koma amangonena pakamwa ife mwapanga celebrate, koma ndalama zomakhala kulibe amangowalonjeza. Zikozanso kutenga even 10 years ndalama zisanabwere. Ndiye mkulu amene Bashir ataona kuti zinthu sizili bwino dziko lake, anapita kukatala kukapempha kuti ambale wanga ndikufuna mundithandize ndalama, dziko langa sili bwino, chilichonse chavuta, ndikusalidwa. Mukudziwa kuti yeyi wakhala kusalidwa kuyambira 2003. International Criminal Court imamufuna kuti mumange. America, IMF, World Bank, European Union, mabungwe onse anasiya kumuthandiza pachuma chifukwa mutenga ngati kuti ndi president osavomerezeka. Thandizo lake lodalirika limachokera ku United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar komanso Kuwait. Ndi apapa atayambana ndi Saudi Arabia komanso UAE, Kuwait anasiya kumuthandiza. Chiyembekezo chake chinali ku Qatar. Atapita kumeneko kukapempha anamulonjeza $1 billion, koma sanampase kashi yaye, anamuwuza kuti pitani kaye tikupatsani mukakafika ku nyumba. Koma atafika ku Sudani, Qatar inasintha maganizo ake, sinampase ndalama imeneyi. Malipoti amanena kuti akuluakulu a boma la Qatar anali kukonzeka kuti amuthandize, koma America ndi NATO ndi amene anaopseza mtsogoleri wa kumene ku Qatar kuti asayerekeze kupereka ndalamazo. Zimene zitu zinachitika mwezi wa February 2019, ndipo after 2 months zinthu zinafika poipa kwambiri ku Sudan. Katundu anapitirira kukwera, katundu ina masowa osapezeka, ndalama inakweratu, komanso anthu ambiri ankangokhalira ku sewu kuchita mademo. Apatu ndi pamene asilikali aja anapezerapo mwayi ndi kumulanda boma mwezi wa April 2019. Ndi mafotokoza zimenezi kuti mumvesese bwinobwino chimene chinasitsa dzayi kuti njovu ichoke nyanga. Bashir atachotsedwa mu 2019 kunabwera boma longogwirizira. Boma limene yonso linalandidwa ndi asilikali amene akulamulira panopa. Nkhani yayikulu imene anamuchotsera Bashir, UAE imadana kwambiri ndi Muslim Brotherhood. Bashir akuluakulu ambiri aboma lake anali mamembala a Muslim Brotherhood. Ndiye iyeyo amakana kuti ine anthu amene wasindingachotse boma langa chifukwa ndi amene anandithandiza kuti ndilande boma 1989 ndi makomredi anga. Komanso mbali nayi ndinakufotokozerani kupati naija kunaka kuti America imadana ndi zija amachita Russia kumeneko kutumiza Wagner Group kumakumba migodi kumeneko ya golide ndi kumatenga golide kumakagulitsa ku Russia. Amafunanso kuti Russia atsigule kampo kumeneko. Zimene America ndi NATO sizinawasangalatse, ndi chifukwa chake mukuona nkhondo iyi panopa. Kodi nkhondo imeneyi ikuyenda bwanji? Limeneyo ndi funso limene anthu ambiri akumafunsana, koma kuyankha kwake nkosavuta. Chiyambire nkhondo imeneyi pa 15 April palibe amene akuwina, ndi 50-50. Gulu la RSF limene ili pioneer ya kumeneko pamodzi ndi asilikali amenewa akumenyana zosakhala bwino zija, ndipo aliyense walanda hafu ndi hafu ya dziko limeneko. Kwavuta kwambiri. Wiki yatha lachiwiri asilikali ena anapita pa ndende yotchedwa Koba Prison kumene kumasungidwa akuluakulu akale aboma kuphatikizanso former president Omar al-Bashir. Iyeyu pamodzi ndi anzake akufunidwa ndi International Criminal Court kuti akankhe milandu yakupha. Asilikali anapita kumeneko ndi kutsegula ndende, anthu ambiri atuluka kuphatikizanso
former vice president Ali Osman Taha amene iso ni membala wa Muslim Brotherhood. Ahmad Harun anali nduna zachitetezo nthawi ya Bashir, ndi amene ankalemba ntchito zigawenga za janjawidi komanso ankawalipira ndalama. Ndi munthu wopsa kwambiri ameneyu amene ndikunena pano Ahmad Harun, ndi amene iso watulusidwa ku ndende. Tilinso ndi Awad Ejazi, munthu wopsanso kwambiri analinso nduna mu nthawi ya Bashir, komanso Nafi Ali Nafi amene iso anali nduna. Onsewa atulusidwa. Amene watulusa anthu amene sakudziwika. Ame akunena kuti ayi ndi gulu limene la RSF limene linapita kumeneko ndi cholinga choti limutulutse Bashir. Koma tinene pano kunena kuti Bashir sanatuluke ku ndende. Akuti nthawi imene asilikali amene wanapita kukaphwanya ndende imeneyi, iyeyu anali ku chipatala kudwala. Ndiye panopa asilikali aboma akumusunga pa chipatala china pamodzi ndi anzake awiri. Dziwani kuti kutuluka kwa anthu amene ku ndende kuchititsa kuti zinthu zisinthe pa ground. Ndikupatsa chitsanzo onena kuti atangotuluka ku ndende mkulu amene ndikunena kuti ndi wopsa kwambiri anali nduna zachitetezo amalemba ntchito gulu la janjawidi Mr. Ahmad Harun. Atangotuluka ku ndende, iye anapita pa wailesi ndi kupempha anthu onse aku Sudan kunena kuti achite sapoti asilikali aboma, asachite sapoti gulu la RSF. Munthu amene ndi wopsa kwambiri ndi amene anakhazikitsa RSF imeneyi. Koma lero waukira RSF ndikunena kuti ine ndatuluka ku ndende, ndatuluka chifukwa choti anthu anathyola kumeneko, ndipo panopa ndikukupemphani nonse anthu aku Sudan kunena kuti muchite sapoti asilikali aboma. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti ndi chifukwa chani iye akunena zimenezi. 2019 pamene ankalandidwa boma Bashir, panali munthu mmodzi wokhulupirika kwambiri amene anachita nawo zopusazi. Dzina lake ndi Muhammad Hamdani. Iyeyo anali kadeti wa Bashir, poyamba anali chigawenga cha janjawidi, wapha anthu ambiri ku Darfur, ndipo muthokoza anampasa kukhala general. Mu 2013 gulu limene la janjawidi linakhangalira sintha ndi kukhala RSF, paramilitary group ya kumeneko. Cholinga chake chinali kuteteza chipani cholamula, kuteteza Bashir komanso kuteteza boma lake. Bashiru amankonda kwambiri mkulu amene ndi gulu limene la RSF. Koma 2019 anampanga betray kugwirizana ndi maiko a America komanso United Arab Emirates ndi kulanda boma la Bashir. Masapota ake Bashir anali kukwiya kwambiri kunena kuti zikutheka bwanji Muhammad Hamdani kuchita betray Bashir. Ndiye kuyambira pomwepo otsatira National Congress Party, chipani chimene chindi chakale, chipani cha Bashir, amadana kwambiri ndi nyamata amene Muhammad Hamdani. Ndiye panopo ataona kuti nkhondo imene yayambika, ndakuwuzani kuti iye akuthandizidwa panopa ndi Russia, pamene asilikali awawa akuthandizidwa ndi America, koma palibe amene amawina. Ndiye asilikali poona kuti kodi kuti tiwine tingapange bwanji, chifukwa masapota ambiri a Bashir samalowera nawo nkhondo imeneyi, amadana ndi asilikali ame komanso amadana ndi pioneer imeneyi. Ndiye asilikali apanga plani kunena kuti tiye tikawatulutsa anthu aja ku ndende kuti tiwine support ya Bashir. Ndiye anapita kumeneko, amene wanapita wasuti ndi pioneer wayayi, anapita kumeneko kukatsegulira andende amene ndi asilikali aboma. Ndiye anatsegula ndi kumutulutsa kwa amene Ahmad Harun akufunika kwambiri ndi ameneyi. Iyeyu ndi munthu wofunikira kwambiri mu ndale za ku Sudan. Mene watuluka chonchimu ayamba kusonkhanitsa zigawenga, ziyamba kutibulana ndi gulu limene la pioneer, akhala kumbali yachani ya asilikali. Thereafter akawagonjetsa amene wa pioneer wa, iye yapasidwanso udindo mboma, atulutsidwanso ku ndende.